Chiti niphai 28 arni Den Arong Multipurpose Cooperative Society Limited along kilik kachepatepo. Bangso along bang 14 BJP asong pen chepahaipon lapen Congress asong pen inut chepahaiponsi ningkan pho apharman kachariponji aphan chesikpon tanglo. Kedamtang ningkan pho kacharipon BOD members lapen shareholder atum angbong annual general meeting pamanponlo. Ningkan pho kacharipon apor ahut kelongpon amedu lapen Den Arong LAMPS apharman aphan ale ko-ansi angthek kipipon ma, lahai alam chingki chethan pajutpon un-edet ajok puthot special AGM mate annual general meeting pamanponthuji aphan BOD members lapen shareholder atum chedonponsi kilik kachepate kapaman pangchengponthu. Bangso kilik kachepatepon along kadokave bang 28 atum chepatepon. Laso along BJP asong pen bang 14 chepahaipon lapen Congress asong pen inut chepahaiponsi Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron lapen EM Ritesh Enghi atum ahin pen karcho lapen chethan chimum pedo. Kilik kachepatepon along kelang kacharipon Returning Officer Firoz Ingti, Mary Changsan, Yuvraj Thaosen, Prandeep Garlosa, Harvey Teronpi lapen Angjok Rongpipi atum pensi lang charipon lapen mesen pen kilik pajutpon. Labang neli nanglitum aphan choningrilo don marli atum. Lasi ning sampiklo nanglitum anuttin abangphutin ta. এইটো আমি বিৰোধী বুলি আমি লক্ষ্য নকৰোঁ। আপোনালোকৰ এইটো লেন্সতে কাম কৰিব, এইটো লেন্সৰ যোগেদি ৰাইজক সেৱা কৰিব। যি নেকি 2-3 দিন আপোনালোকে ওচৰত ভোট বিচাৰিব গৈছে, হয়নে নহয়? সেই প্ৰতিশ্ৰুতি, যিখিনি প্ৰতিশ্ৰুতি আপোনালোকে দি আহিছে, dak itum government pen kopima ilitum aphan grant aid nangpi, halaso abang ilitum klempon pame nangji. Lapen laso cooperative society ke nangtum 15 jon le amalik chot kali, আমাৰ shareholder-ৰ অধিকাৰ আছে। Halatum aphan itum mathapon nangji, lapen klempipon pame nangji. Laso alogot nelitum sitame siksak do pulote nelitum aphan nangthan, nelitum nangcherapdunji aphan kaita dolo. Labang ke nanglitum aphan pini mane ne pini dak election returning officer pen danglok ilitum cooperative society department officer atum alanglitum aphan aphrangsi ni pen ingsamjin pen kepachunpon thek kadokave shareholder atum aphan ta nelihin pen alanglitum aphan ta kurvangthu pajir-iklo. Lasi non ilitum kehai atum ta dolo. Lasi nanglitum sitame lo, nanglitum ahavar along, nanglitum arong along, komane akesung keboi kerapji aphansi nanglitum pini kevang. Lasi nanglitum along kaiketa nangcherap nangchetudunji aphan ilitum along officer atum, cooperative officer atum, lapen nelitum sitame lo, kaiketa nanglitum alongsi doji lapen dovekji pusi nanglitum aphan lamchak nangchipilo. Ning adin do. Pini ason non het jong ilitum kachinghon nai, ning kachethe nai, ilitum EM akehai sitame ningjelo je AGM along sitame lo, ason ason alam arjulong. Lasi moning abang ke aningkanvang kemesenji aphan abang ke nanglitum sitame lo, keklem pamesenji, pamepikji lapen angton pen LAMPS ko-an ma Karbi Anglong ado bak dak Dengaon LAMPS along pet si pamepikji pu abang ke nanglitum labang ke. Lasi ilitum along pini adap prang pen nangchepadukdun kadokave la dak department pen kevang atum aphan ilitum kechoro pinang ma pinangne. Kechoro. Dak Dengaon LAMPS election adap pen apor-an a-result kelongpon abang ke ilitum Bharatiya Janata Party ahin pen bang 14, Congress candidate inut nanghaidunlo, total bang 15. Lasi ili pini nanglitum media along pen dak shareholder adap pen alanglitum nangchepaduk pen, vote nangjokpon pen bang 15 candidate kepahaipon thek apot ilitum banghini MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council ahin tame akero chorokpik anlo alanglitum aphan. Lapen aparat tame ladak Cooperative Inspector Officer atum do-an aphan seta alanglitum nangchepaduk pen pini mesen nangpachun pon apot alanglitum aphan ta chorolo. Lasi lahelo non kevangji alanglitum bang krepho aphanta nelitum keklem kedam atarika mokat than ponpo, laso alem jate ilitum rat itum kelak aphan apor ateng tang ponthek, kesung keboi aphan rap ponthekji aphan nelitum alanglitum aphan diha poramorho ponpo pusi. Annual name selection along mesen pen aron ateng pen klem pon, lasi kadokave dak arat do-an atum pen shareholder atum sitame lo, alanglitum mesen pen dak pachun ponthek pen ning isivet thang akesung keboi ave pen, lasi pini dak kehai atum aphan sitame neli ahin pen sitame alanglitum aphan ta un-an abang ke kecherap kechedodunji aphan sitame lo, rat athengno si lam chak chipilo lapen dak department atum pen mo dak kosonsi keklem kedam damji aphan itum chingvai chingsai ponpo pini dak itum chingvai pon. Kachepaduk.